Hello Malawi. So lero tifuna tiphunzitsane mmene tikhoza kuphatikizira dzina la munthu kapena zinthu zimene zalembedwa m'makolamu awiri osiyana ku Microsoft Excel. Monga tikuonera, here we have column ya first name, then we have column ya last name. Ndemuna tikufuna kuti tiphatikize first name ndi last name akhale pamodzi, akhale mu column imodzi. So malo mona kuti tikhoza kumapanga one by one manually, tikhoza kungogwiritsa ntchito function kuna formula ya concatenate. Then tipanga insert a column here. I'll put combination ya first name and last name here. Nditibwera apa tika equals what, then tiyamba kulemba formula concatenate. Conca, whether you put it in caps lock or small letter, it will work. So and I'm where I will just complete it. Concatenate, open bracket. So I'll click on this text mene by A2 or mukuzongolemba A2, or you can just click. From there tukona kuti tike comma, tikamaliza kuika comma we put this ka colon kamwamba kache ka double, then tika space imene tikuyika ndekuti ndimene kapange determine space pakati pa text 1 and text 2. Ngati mufuna pakhe space ambiri, you can still do another space. Koma now I just want kungopanga space kamodzi. Tikatero kuti tikaike text 2 tikuona kuti tikikaye so comma and again colon amene mwika mwamba uja. So what we'll do, tiza be format yomwe yauko koma imaenda in reverse order. Instead of kuti apa patiyambire kuika this cell name ngati mmene napangira kuyambira kuja ikhala mwa reverse, titengera ku chimene tinamalizira ka colon ako kamwambako, so tiyambira kamene koko. Then tisanabwere pako tinazabwera pa comma, then come to comma, kenaka tikamalizira ndi the cell name mmene muli banda, which is B2. We can just write here B2, then tseka ndi close bracket, as simple as it is. Mukapanga enter, you will see that you have combined these two texts amene makola mosiyana. Then mungomaliza kupanga duplicate the formula ndikuti mwaipanga combine. Now the other question can be so in as far as we have this, ndikuti izizi kuti tizichotse tikazipanga delete, you will have an error here chifukwa chana kuti palibepo reference yake ya izizi. So what you need to do mukapanga chonchi, you have to copy this zipite ku either ku sheet ina kapena muzikopera pena. So what I'll do here, I'll just copy this, ndizipanga paste pamusipa. I'll copy this one, I'll paste them here. Now kupanga paste, I will use apa clipboard. So I'll paste them as values. So I may choose one of these. So I'll just choose this one. So that means even if
I can delete here. Even if I may delete this, I'll still have them intact. That I'm not using that formula in a badge. Then you can do whatever you wanna do. The Genian. So it is very simple as it is. Thank you. See you in the next video.